билэргит курдук, биһи республикабыт президена Михаил Николаев уонна правительство урааҕынан биһиги республикабытыгар хас маай уонна сентябрь бүтэһик өрөбүллэригэр сүүрүү күнүнэн биллэриллибитэ. Ол сүүрүү күнэ биһи республикабыты олохтоохторун доруобай олоххо физкультуранан уонна спордунан дьарыктанарга ыҥырыы диэн буолар. Ол иһин онно сыаллаан биһи бу пробег оҥоро сылдьабыт. Бу пробегпытыгар бу республикаҕа биир биллэр спортсменнар, улуус күүстээх спортсменнара кытталлар. Бүгүн бу, например, Хатырыктан Үөдэйгэ дылы сүүрүү буолуоҕа. Хас нэһилиэк аайы киирэннэр бу спортсменнар оҕолору кытта көрсүһэн, нэһилиэнньэни кытта көрсүһэн, спортка уонна доруобай олоххо ыҥыран ааһыахтара. Кыһыны быһа онно эһиги Так, бу пробегка кыттар спортсменнары билиһиннэрэр буоллахха, эһи билэр дьоҥҥут бары. Так, эһиги биир дойдулааххыт Светлана Винокурова. Хамаҕаттаттан Прасковья Степанова. Намтан Петр Наумов. Эмиэ Намтан Николай Рыкунов. Модуттан Ион Васильев. Намтан Егор Колесов. Ана биһи суолга көсүөхпүт диэн туохтуут манна хойутаан кэлбэтилэр. Үөдэйтэн Иван Охлопков уонна бу дьону Биллэриллибитин курдук, Саха Республикатын Президенэ Михаил Ефимович Николаев спорт уонна оҕо дьылынан быйыл биллэрэн турар. Онон сибээстээн уонна билигин спорт биһиги саамай олохпут саамай чыпчаала, тардыһар тардыһабыт, доруобуйабыт буолар. Онон улууска былааннаммыт мероприятие быһыытынан бүгүн сүүрүү, уһунну сүүрүү Хатырык нэһилиэгиттэн Максим Аммосов төрөөбүт нэһилиэгиттэн саҕалаан Үөдэйгэ улуус анараа уһугунаа дэриэбинэҕэ Үөдэйгэ тиийэн түмүктэниэхтээх. Бу сүрдээх уһун сир. Онно кыттаары бэйдэрдэр оҕолор эһэ оскуола оҕолоро көрүөххүтүн наада. Бу кэлэн тураллар биһиги улууспут уонна республикабыт биллэр спортсменнара элбэхтик улуустарын чиэһин республикаҕа көмүскээбит дьоннор тураллар. Ону ону кытта Өссө биһиэхэ үөрүүлээх баар бэйэбит киһи нэһилиэкпититтэн эмиэ кыттар чиэстээхпит. Биһиги нэһилиэккэ эмиэ спортсменнар бааллар. Светлана Егоровна билигин кэлэн кытта турар. Онон эһиги мин эрэнэбин нэһилиэк ыччата эмиэ кэнэҕэс биһиги дьоммутун үтүктэн биһиги дьоммут суолларын солоһон кинилэр үгэстэрин үтүө үгэстэрин ылынан бу спортка кыттаргытын активистык кыттаргытыгар баҕарыам этэ. Уон оттон бу Хатырык нэһилиэгин аатын нэһилиэгин аатыттан этиэм этэ бу спортсменнарга бүгүн чэпчэки, уһун уонна түргэн ыстаартар. Ону кытта доруобуйаны баҕарыахайын. Үчүгэйдик бараллары.